إنها جزيرة تايلاندية صغيرة أصبحت معلماً عالمياً للرحل الرقميين، أماكن للعمل المشترك تجذب مئات الشباب من جميع أنحاء العالم. أهلاً بكم في كو فانغان، الجنة الاستوائية للعمل عن بعد في زمن الجائحة. هنا يوجد مكان العمل الذي يعد نقطة اجتماع للرحل الرقميين. Did you figure out how to fix the spam? يعملون في مجال البيانات والعملات الرقمية وتطوير الويب، بينهم عشرات الفرنسيين. هذه الفرنسية كانت تجوب العالم قبل أن تستوقفها الجائحة، تعد اليوم لإطلاق منتج جديد لعلامة في أوروبا. Je travaille avec le graphiste sur le packaging, on refait les posters, etc. Je crée les réseaux sociaux, donc le contenu sur Instagram et Facebook. Voilà. Et tout ça à distance? Tout ça à distance. Et ça vous plaît? Et j'adore ça, ouais. للعمل عن بعد يحتوي الفندق على حانة ومطعم وعشرات الغرف، لكن الكثيرين يفضلون كراء بيوت صغيرة على شاطئ البحر. هي حالة لوغ موموس التي تدفع 280 يورو للعيش هنا. La nuit, je m'endors avec le bruit des vagues. Les seuls autres bruits que j'entends, c'est les pêcheurs qui partent ou qui reviennent. Et pour moi, c'est le paradis. Et j'ai jamais été aussi proche de la nature. Dans les grandes villes, on est déconnecté. On va de temps en temps une semaine en vacances. Mais là, c'est l'inverse. Ma base, c'est la nature et j'en ai vraiment besoin. في هذا الفندق يعيش رحل رقميون آخرون، إنهم متعاملون تجاريون ومعالجون عبر النت، مجتمع مصغر يساعد بعضه البعض. J'ai un ami qui m'a créé mon site internet ici gratuitement. Un autre ami que j'ai rencontré sur une piste de danse qui m'a créé le logo. Une volontaire de ce resort qui était éditrice en Allemagne dans un magazine de finance et qui a corrigé mes articles en anglais. Enfin, c'est vraiment exceptionnel. One more time. Inhaling, straight leg, straight arm. ذهنية التضامن هذه هي التي جذبت صوفي فاكسيليغ. لقد كانت استشارية في باريس، لكنها اليوم تقدم دروس يوغا. I am fearless. I am powerful. لقد رفضت عقداً غير محدود المدة في باريس من أجل هذا العمل الذي تقوم به حالياً. Toutes les semaines, chaque femme aura un cours de yoga, une méditation, un exercice de développement personnel et une huile essentielle adaptée. Et tout ça, vous le ferez d'ici? Tout ça, je le fais d'ici ou d'ailleurs. Ça peut être n'importe où. Et vous serez payé? Si les femmes achètent le guide, oui. Mais j'y crois sincèrement, donc oui. جذب المزيد من الرحل الرقميين إلى هذه الجزيرة هو هدف هذا الفرنسي. بالنسبة له الجائحة ستدفع نحو طلب أكبر. Je pense que le Covid a accéléré d'au moins 5 ou 6 ans cette révolution du télétravail. Le fait est qu'il y a juste un peu plus d'un an, il y avait des millions de personnes qui n'auraient jamais même pensé à travailler à distance. ولاستقبال الرحل الرقميين الجدد يقترح منذ بداية هذا العام هذا الفندق المكون من 45 غرفة ومسبح وحمام بخاري. Il y a des gens qui font du télétravail, qui gagnent très bien leur vie. Et tous ces cadres supérieurs auront très bientôt besoin d'endroits où ils vont pouvoir faire du télétravail et habiter. خلال أسبوع كامل تعيش الجزيرة أمسيتها على إيقاعة الموسيقى، حيث يلتقي الرحل الرقميون. فور انتهاء الجائحة تعتزم صوفيا التنقل إلى بالي أو سيدني. Ce que tout ça m'a apporté, c'est la conviction que tout est possible et qu'on peut changer de vie aussi si on en a envie. Donc peut-être que dans 5 ans, je vais me dire non, en fait, je veux plus de ça, je veux retourner dans mon CDI. Et ok. Mais à date, oui, je me vois faire ça pendant plusieurs années. تهدف تايلاندا إلى جذب هؤلاء الشباب الذين لديهم قدرة شرائية مرتفعة، ولهذا أصدرت تأشيرة خاصة بالرحل الرقميين.